Anak, makinig ka kay Mama. Aalis si Mama. Sasakay si Mama ng airplane. At matagal na mawawala. Balikan kita. Be a good boy, ha? Airplane, Mama. Airplane. Airplane shoe. Airplane, Mama. Oo, anak. Airplane. Tignan, alika na, malilate ka na sa biyahe. Palang araw sasakay tayo ng airplane, ha? Bye, Mama. Mama, pasalubong. Chicken, Mama. Bye, Mama. Chicken. Anak. Tita Terry, kayo na pong bahala kay Mama maghatid sa airport, ha? Ako na bahala. Huwag ka na magkadala. Ha? Sige na. Bye, Mama. Mama, love you. Love you, Mama. Love you, anak. I love you. I love you. Love you, Ma. Nayakap na. Sige na. Tigna, alika na. Mata-traffic tayo. Okay lang yan. Alika na. Ako bahala dyan. Alika na. Bitaw na kasi. Winnie, Faith. Okay. Bye-bye, Ringo. Ringo, bye-bye na kay Mama. Bye-bye, Mama. Okay. Mata-traffic tayo. Ang daan malayo pa papunta ng airport. O, sige Alis, na. Mama. Oo. Alis. Bye-bye! Pasok na, Tigna. Bye, Mama. Alis, Mama. Alis, Mama. Alis, Mama. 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 Alis, Mama. Sama. Mama, sama. Mama, sama. Mama. Uy, na, huwag ka na kasi lumingon. Tama na. Oo. Sige na, huwag mo nang tignan. Mama, sama. Tibayan mo yung loob mo. Laksan yung loob mo. Kaya mo yan. Terry, ayoko na. Mama!